ja siis palute oma Leedu kolleegi abi, et Skinest Grupi trahvi, mis seal Leedus on määratud, et seda vähendada. Mitte vähendada, vaid ma ütlen, et ta sellest nagu süveneks, eks ole. Ei, te ikkagi palute seda otseselt nagu vähendada. Mitte vähendada. Mm-hmm. Saime selle korralikult läbi. Ma ei mäleta enam seda kaks. No saadke see kirja otsa mulle, siis nõunike kaudu. Nii. Kiri, millega radar sotsiaaldemokraatide juhtfiguuridele lähenes, puudutab Oleg Ossinovski ärihuve Leedus. Sellel kirjal on Urve Palo allkiri palve all, mis palub Oleg Ossinovski ettevõttele Skinest Baltia määratud kahjunõuet vähendada. Arvestades seda, et Urve Palo kuulub erakonda, mida juhib Oleg Ossinovski poeg Jevgeni Ossinovski, siis on küsimus, kas see tegu oli poliiteetiliselt kõik korrektne. Ilmselgelt on tegemist halva uudisega, üks kõik, milline täpsem seletus selle taga on. Et asjast paremini aru saada, tuleb vaadata veidi sotsiaaldemokraatliku erakonna ajalugu. Jevgeni Ossinovski kandideeris 2011. Aastal sotsiaaldemokraatliku erakonna nimekirjas Riigikokku. Sellest ajast saadik on talt korduvalt küsitud, kuidas on tema suur ärimehest isa Oleg erakonnaga seotud. Pinnitud on seda, palju isa annetab ja mis kasuda sellest täpselt saab. Seni on olnud Jevgeni vastused konkreetsed ja tõrjuvad. Ma ei ole teadlik oma isa äriplaanidest, ei ole juba, ma ei tea, kümneid aastaid tegelikult kuidagi lähedalt ei huvi tundnud ega veel vähem olnud sellega kuidagi seotud. Ja see, mida tema soovib või ei soovi teha, et see kindlasti ei mõjuta kuidagi minu poliitilist tegevust. Veel enne tänavuse Riigikogu valimisi ütles Jevgeni Ossinovski, et vältimaks igasuguseid seoseid Oleg Ossinovski äride ja sotsiaaldemokraatide vahel palus ta isal erakonna rahaline toetamine lõpetada. Juuniks oli see jutt Oleg Ossinovskil ununenud. 30. juunil kandis ta sotsiaaldemokraatlikule erakonnale üle 40 000 eurot. Tagantjärele vaadates poleks olnud paremat aega erakonna toetamiseks. Nädal pärast raha ülekandmist helistas Oleg Ossinovski toonasele ettevõtlusministrile Urve Palole isiklikule mobiilile ja palus abi. Ja aga ma ei saa juba öelda talle, et kuule, et sinu poeg on juhuslikult meie erakonnas ja veel kõrgel kohal ka, siin ma ei aita. Selles mõttes ei aita, et ma ei tee seda, mida minu positsioonist tulenevalt on võimalik ettevõtjad mingigi moel aidata. Palol on õigus. Eesti poliitikud peavad aitama kui võimalik Eesti ettevõtjaid, kui need on sattunud eksportturgudel hätta. Nii näiteks käis 2009. Aastal meie president Bakuus kohtumas Azerbaidžaani presidendiga, et rääkida temaga eestlastest investorite murest toppama jäänud kinnisvara asjus. Minuga võttis ühendus suvel Skinesti juht Ära Ossinovski. Eesti üks rikkamaid mehi, Oleg Ossinovski, võitis 2011. Aastal Leedu raudteede avaliku hanke, millega võitis kohustuse tarnida Leetu 150 platform vagunit. Kohustuste täitmiseks oli Ossinovski ettevõttel Skinest Baltia aega 3 kuud. Tarnes tekisid aga probleemid, sest Venema ei pikendanud vagunite varuosi tarniva ettevõtte sertifikaati. Leedu tõlgendas seda kui Skinesti poolset lepingu rikkumist ning neile määrati kahjunõue, mille suuruseks oli 2,5 miljonit. Ja võt siit läks nüüd see selline koht lahti, kus Skinest tundis, et tale tehakse liiga ja ka ei käituta lepingu järgi. Nii siis helistas suur ärimees Oleg Ossinovski oma pojaga samasse erakonda kuuluvale ettevõtlusministrile Urve Palole tema isiklikule mobiilinumbrile. Poliitikanalüütik ja saate olukorrast riigis vedaja Ahto Lobjakas peab sellist otseteed pehmet öeldes kummaliseks. Küsimus on ju siin selles, kui võtame täiesti, ütleme, juhuslikku Eesti ettevõtja, kellel on probleem mõnel välisturul, kas tal oleks selline ligipääs ettevõtlusministrini. Siin on minu arvates ilmne kahtlus selles, et Oleg Ossinovskile anti selline võimalus tänu sellele, kes ta on. Kui Urve Palo ei piirdunud ainult telefonikõnega, vaid ta saatis oma Leedu kolleegile transportiminister Rimantas Sinkevitsusele ka kirja, mis originaalis on muide vene keeles. Kus ma veel kord seletasin ära, kui palju juba on Leedu raudtele olnud koostöös Skinestiga ja seletasin ka, et lühidalt, mis see kõik on olnud ja siia lõppu kirjutasin nii.
Et vastavalt eeltoodule palun teil kui vastava valdkonna ministrile kolleegil kaaluda nimetatud täiendava kahjunõude proportsionaalsust, asjakohasust ja põhjendatust. Вообще это обычная практика, когда МИД и Министерство экономики помогают нашим предпринимателям за границей. И, по-моему, все мои друзья, поправили, все мои знакомые, так сказать, этим пользуются. Kuid vaatame veel kord üle, mida ettevõte Leedu Raudteed Skinestilt täpselt nõudis. Leedu Raudteed ütles lepingus Skinestiga üles ja võttis kulude katteks Skinesti poolt võimaldatud pangagarantiid 263 400 eurot. Kolm aastat hiljem sai Skinest uue nõude, milles ettevõte Leedu Raudteed nõuab kahjude hüvitamiseks veel lisaks 2,5 miljonit eurot. Asi käis läbi kahest kohtuastmest, kus Skinest võitis, kuid Leedu ülemkohus tühistas varasemad otsused ja tunnistas, et õigus on Leedu raudteedel. Ehk et Leedu kohtus oli trahv Ossinovski ettevõttele kuulutatud põhjendatuks ja asi lõpetati. Ometi otsustas Eesti minister Palo asjasse sekkuda. Tegemist on millegagi, mis on nii-öelda normist väljas. Küsimus siis tekib, kas sellest oli teadlik tänane partei liider ja kaasministri Jevgeni Ossinovski või mitte. Kas Jevgeni Ossinovski oli ka kuidagi selle kirjaga seotud? Ei, mitte mingil. Ta on, ma arvan... Kas sa teadis sellest? Ei. Ja ma ei pidanud vajalikuks selle rääkida. Küsisime kommentaariga Jevgeni Ossinovskilt. Mees ei olnud kahjuks nõus kaamerate küll tulema, kuid ta saatis oma kommentaarid ja vastused kirjalikult. Millest seisab? Kuulsin mainitud kirjast esimest korda teie käest ning sotsiaaldemokraatikul erakonnal puudub igasugune puutumus nimetatud teemaga. Et Jevgeni Ossinovski vastutus ei oleks nagu otsene, aga küsimus, mis tekib muidugi tema isa mõjus, siis tema partei, tema poja juhitava partei siseelule nende ministrite otsustele ja edasi ning see vari on üsna pikk ja üsna tume. Antud juhul oleks kõik see asi nagu palju parem välja näinud, kui seda järelpärimist või ütleme, seda kirja ei oleks saatnud sotsiaaldemokraatikust erakonnast olev minister. Aga lugu läheb veel huvitavamaks. Kui minna majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi dokumendiregistrisse, siis haigutab seal üks tühimik. On olemas kirjad, mille registreerimisnumbrid on 248, 249 ja 251, kus on aga dokument numbri lõpuga 250, ehk Urve Palo kiri Leedu ministrile. Ka imelik. See on siis lihtsalt, ütleme niivisi, mina ju ei dokumenteeri kirju. Selle kirja koostas meie välissuhete osakond. Tegelikkuses Urve Palo kirja, mida ta siis saatis oma Leedu kolleegile, seda tegelikult majandusministri dokumendiregistris registreeritud ei ole. See on muidugi veel halvem märk. See siis näitab otseselt seda, et tegemist ei ole millega Urve Palo toona siis tegelenuks rutiinselt, ehk siis ilmselgelt iga ettevõtja ei oleks saanud seda sama teenust, ilmselgelt see on teenus, mida siis püüti ära peita. Et järelikult, siin on mingi inimlik eksitus, mina ei kanna kirju registrisse. Kui kellegi jaoks on siin loos veel liiga vähe küsimärke ja põnevust, siis lubage jätkata. Samal ajal, kui müstilisel kombel polnud Urve Palo saadetud kirja registris, siis Leedu ministri vastus oli sinna kantud, aga märkega AK ehk asutuse siseseks kasutamiseks. Ja mis veel kummalisem, väidetavalt polnud Urve Palo seda vastust näinud ja kuulis radari käest vastukirjast esimest korda. Vastused ikka saite? Ei saanud. Kus üles ma ei saanud temalt vastust? Sest et tegelikult 31. juulil ta ikkagi saatis vastuse. Ei. Ja see on majandusministeeriumi dokumendi registris olemas. Seda ma tahaks näha. Kus see siis niimoodi? See on seal olemas, seal on märg AK peal. Te olite veel minister siis? Jah, olin minister, aga kas see läks siis teisele ministrile või? AK ehk asutuse siseseks kasutamiseks on märge, mis pannakse dokumentidele, millel on juurdepääs piiratud inimestel. Ma ei tea, see on mingi korral ahedus. Kellele on panna AK märki peale kirjadele? Ma ei tea bürokraatiliselt. Kellele ta selle adresseeris ja miks see minuni ei jõudnud?
Ma just imestasin, et ta ei saatnud vastust. Ma ei oska, ausalt, ma ei oska selle üle. Mis ta kirjutas? Leedu ministri vastus oli lakooniline. Ministeerium ei sekku kahe ettevõtte vahelisse vaidlusesse, hoolimata isegi sellest, et ettevõtte Leedu raudteed kuulub Leedu riigile. Miks ta sinna ei ole kantud, seda mina ei oska öelda. Ja kindlasti selline igasugune avatus selliste asja ajamistel on nagu väga oluline. Ja kui sellele pannakse, sellistele dokumentidele pannakse nii-öelda ametkondlikuks kasutuseks silt peale, siis see on jällegi halb. Ja veel üks pikantne nüants. See sama kiri, mis läks Palolt Sinkevičiusele, oli kirjutatud vene keeles. Sama hästi oleks võinud Euroopa Liidus oma vahel püüda suhelda ladina keeles, et see ei ole kuidagi ametlik. Ja no siin on nüüd, siin on võimalik spekuleerida nii ühte kui teist. Miks see kiri vene keeles oli, no, kuna tegemist on Jevgeni Ossinovski probleemidega, võib-olla need olid paremini seletatud vene keeles, väga raske öelda, aga see on kindlasti foopa sellises riikide vahelises suhtluses. Veel pärast selle kirja kirjutamist on Jevgeni Ossinovski ütlenud, et sotsiaaldemokraatidel ja Skinnast gruppil ei ole mitte mingit omavahelist seos. Ei ole. Mina ei tea, et oleks, ütleme niivisi, et mina tõesti ei tea, et oleks ja kui erakonna esimees, kes teab rahastust ja nii edasi, ütleb, et ei oles, mina teda usun. Praegu kõrvalt vaatana jääb just mulje, et just kui te ikkagi Leedus ajasite Oleg Ossinovski äri asju. Ei, see on meelevaldne. See on väga meelevaldne niimoodi seda asja näha. Mina ei ole Leedus käinud seda asja ajamas. Aga siin, no, selles mõttes siit võib tunduda imelik, jah, et ühte kirja, üks kirja on, teine ei ole, et mis seal siis on, aga see on inimlik eksitus, väidan mina. Et, ja see, et no, tegu on Skinnastiga, no, lihtsalt juhuslikult on. See oleks võinud olla ka üks kõik, mis teine Eesti ettevõtte, ta ei saa igal pool tonti näha. Et siis võiks ju hakata mõtlema, et kui ka teine ettevõtja pöördub, siis me peaks uurima, et ega sul juhulas ei ole sotsiaaldemokraatikus erakonnas, kus on 6000 liiget, no, see võib nagu hulluks kätte minna. Ja lõpetuseks, Jevgeni Ossinovski oli üks neist, kes 2012. Aastal kirjutas alla riigivõimu kritiseerivale dokumentile Harta 12. Tuletame meelde siit pisikese lõigu. Võimukandjad naeruvääristavad demokraatia mängureegleid. Valitseb arvamus, et eesmärk pühendab abinõud. Käesoleva loo puhul on kahtlasi nüantse nii palju, nagu oleks hartasse kirja pandud etteheited riigivõimu suhtes ununenud. Mina seda on rahul, mina tegin, mis oli minul noh, juriidiliselt ja moodi, noh, ma ei ületanud kuidagi oma võimu, aga samal ajal ma ka ei olnud ükskõikne ettevõtte käekaigu suhtes, mis on Eestis maksab väga palju makse suur ettevõtte. Ma oleks iga teise ettevõtte puhul samuti käitunud, et ma ei kahetse täna ka, ma ei näe nagu põhjust. Tegelikult. Ja Oleg Ossinovski sellest mind hüve ei saanud? Mina? Ei, kuulge. See on isegi, noh, ma saan aru, et te peate nii küsima.